Атӑлҫи халӑхӗсене ҫутта кӑларас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ Иван Яковлев педагог ҫуралнӑранпа 175 ҫул, Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ уҫӑлнӑранпа 155 ҫул ҫитнине ҫӗршыв шайӗнче уявлаҫҫӗ. Мускавра аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн еткерӗпе хальхи архивсенче, музейсенче тата библиотекӑсенче ӗҫлемелли меслетсемпе паллаштаракан форум иртрӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр туса хӑварнӑ капашсӑр пысӑк ӗҫсен пӗлтерӗшӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн хаклӑланса кӑна пырать. Эпир паян Мускавра, Раҫҫей патшалӑх истори библиотекинче. Кунта ҫӗршыври Иван Яковлевич Яковлев еткерне тӗпчекен музей, архив, библиотека ӗҫченӗсем «Гений места» ятлӑ конференцие пуҫтарӑнчӗҫ. Регионсем хушшинчи форума «Манӑн чунӑм сирӗншӗн ҫунатчӗ» марафон тытӑмӗнче ирттерме палӑртнӑ. Кунта Шупашкартан килнӗ тӗпчевҫӗсемсӗр пуҫне Мускавпа Чӗмпӗрти патшалӑх музей, архив, библиотека ӗҫченӗсем килнӗ. Ҫавра сӗтеле Светлана Каликова культура министрӗ те хутшӑнчӗ. Иван Яковлев хӑварнӑ еткерӗн, чӑваш халӑхне панӑ халалӗн пӗлтерӗшӗ ҫинчен каларӗ. Раҫҫей патшалӑх истори библиотекине хамӑр халӑхӑн ӑс-хакӑлпа культура пурлӑхӗ ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесене парнелерӗ. Юрий Черный ӑсчах икӗ ҫул каялла Шупашкара килсе кайиччен Иван Яковлев ҫинчен нимӗн те пӗлмен иккен. Халӗ тӗттӗм ялта ӳснӗ тӑлӑх ача хӑйӗн халӑхӗшӗн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейшӗн мӗн таран пысӑк ҫын пулса тӑма пултарни ӑна тӗлӗнтерет. Унӑн кун-ҫулне тарӑн тӗпчеме хистет. Ӑслӑлӑх информацийӗн институчӗн ӗҫченӗ Ваганькова масарӗнче Иван Яковлевпа унӑн тӑхӑмӗсен вилтӑприйӗсене шыраса тупса чечек хунӑ. Ку сӑваплӑ вырӑна Мускавра пурӑнакан чӑвашсем ҫуллен кайса пуҫ таяҫҫӗ. Тӗп хулари чӑваш культурин пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Лира Смирнова вӗрентекенӗмӗре халалласа кӑҫал пӗрремӗш хут ҫӗршыв шайӗнче сӑвӑ вулакансен ӑмӑртӑвне йӗркелесе ирттерни ҫинчен каласа пачӗ. Унта 11 тӑрӑхран 200 ытла ҫынна явӑҫтарма пултарнӑ. Чӑваш Республикинчи патшалӑх истори архивӗн ӗҫченӗсем Иван Яковлевӑн педагогикӑри еткерӗпе паллаштарчӗҫ. Унти управӑшра Чӗмпӗрти учительсем хатӗрлекен чӑваш шкулӗ ҫинчен калакан 1333 ӗҫ, ҫутта кӑлараканӑн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ 522 уйрӑм хаклӑ теме йышӑннӑ ӗҫ пур иккен, ҫав шутра уникаллӑ тесе палӑртнисем те. 2018 ҫулта электронлӑ майпа кӗнеке темелле ӗнтӗ электронлӑ майпа документсен пухӑвне кӑлартӑмӑр. Кӑҫал татах юбилей пулнӑ май тепӗр электронлӑ пуху, документ пухӑвӗ кӑлартӑмӑр. Ҫак ӗнтӗ пирӗн сайт ҫинче пур. Кам интересленет, кама питӗ кирлӗ ҫак документсем. Пирӗн патра пырса ҫӳреме те пулать. Вӑхӑт пулмасан хӑйсем патӗнчех компьютер ҫинче ӗнтӗ пирӗн сайта кӗрсе ҫак документсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗн институчӗн аслӑ наука ӗҫченӗ Олег Студенцов конференцие хутшӑнакансене Иван Яковлевӑн вӗрентӳ ӗҫӗ ҫинчен каласа панӑ май чылай кӑсӑклӑ, хальлӗхе пичетре тухман самантсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Ульяновскран килнӗ Нина Литвинова музей ӗҫченӗн доклачӗ Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ, унӑн мӗнпур хуҫалӑхӗ Яковлевсен хваттерӗнче упранакан япаласем ҫинчен пулчӗ. Чӑваш халӑхӗ манӑн пурнӑҫӑн уйрӑлми пайӗ пулса тӑчӗ, тет вырӑс хӗрарӑмӗ. Чӑваш наци музейӗнче Яковлевпа ҫыхӑннӑ фонд чи пуяннисенчен пӗри. Андрей Зарубин историк пӗлтернӗ тӑрӑх, управӑшсенче ҫителӗклӗ тӗпчемен документсем йышлӑ, килес ӑрусемшӗн те ҫитет. Иван Яковлевӑн кун-ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен пирӗн телевидени темиҫе фильм ӳкернӗ. Унӑн сӑнарне театр сцени ҫинче те сахал мар кӑтартнӑ. Кун пирки те сӑмах пулчӗ форумра. Максимов-Кошкинский Константин Ивановӗ виҫӗ вариантран икӗ вариантне лартнӑ. Николай Терентьевич Терентьевӑн Хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ тата Ҫиҫӗм хыҫҫӑн аслати. 2008 ҫулта эпӗ Чӑваш академи драма театр сцени ҫинче Константин Иванов ҫинчен поэзи каҫӗ ирттернӗччӗ. Унта Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ ҫинчен, унта Константин Иванов, Максимов Кошкинский, Трубина Марфине те кӑлартӑм. Чӑваш Республикин наци библиотекин ӗҫченӗсем Яковлев еткерне электронлӑ майпа мӗнле сарни ҫинчен каласа пачӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн гранчӗпе хатӗрленӗ Чӑваш Ен еткерӗн цифра библиотеки портал хӑтлавӗпе паллашма та кӑсӑклӑ пулчӗ. Вулавӑш сайтне кӗрсен унта вырнаҫтарнӑ материалсене вулама, итлеме, курма пулать. Ученӑйсем нумай ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе пӑхса тухса пӗрле Мускавра, Мускаври специалистсемпе пӗрле, ытти регионсенчен специалистсем килчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле сӳтсе явни питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ, питӗ усӑллӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн малалла та ӗҫлесе пымалла пирӗн. Ҫӗнӗ ӑрусен те Иван Яковлевич Яковлев пирки пӗлмелле. Кирлӗ информацине хӑвӑрт тупса тӗпчемелле, вуламалла ӑна. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫӗн технологисене пӑхса тухрӑмӑр. Ку мероприятин пӗлтерӗшӗ пысӑккӑ пек туйӑнать хама та. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Святослав Петров.